Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah, aziya 30 tarík Julai 2024, mongolbaror hóbor, ARC News. Hóboror surhí. Mondu cóorot asé dé Rohingyar cisbís ókkolóre kobza gorí félar Mog bagi. NUG-r PDF-or hámla, military kaunsilor mot. Bormar decót 1027 loi larái soli zadde, ibár mazé decóttar mubarekbad bagir dhaiyóre. Bormat solodde mamlaré cántir torof loi hól goríbar elan UN-or Tom Andrews-or. Hóboror tofsil. Arkanor Mondu cóoror Pinipang Yenchong fara endinor mazé asé dé Rohingyar cisbís ókkolóre Mog bagir torfóttun zaiyóre tíng gorí féladde enanóre Mondu cóorottún AEN-or mazé hoiyóre aiccé. Mondu cóorot asé dé Rohingyar fara wagerat mazé Mog bagi ókkol góli góliyóre hámla ókkol gorí aiyér dé, íba dé Rohingyar kimoti cisbís ókkolóre Mog bagir torfóttun lizar gorí dé. Endilla Rohingya ókkolór hátor mazé asé dé cisbís ókkolóre Mog bagir torfóttun din bodin lizar gorí dé, ítalla buli Rohingya ókkolóttun háite loite Mondu cóoror mazé beca beci perecanit aigiyói dé enanót. Mog bagir torfóttun endilla ehónor thaimor mazé Mondu cóorot hámla ókkol gorí aiyér dé, íbar mazé Mondu cóoror Pinipangor dor zenan Yenprang Chong asé, enanor mazé Rohingyar gór wagerat asé dé soil, dán, kimoti cisbís ókkolóre kobza gorí Mog bagi lizar gorí dé, ítalla buli Mondu cóoror manúic ókkol beca beci perecanit asé dé enanóre ARC mazé yó riport di aiccé. Arkanor zobinor uore Mog fara asé dé endinor mazé yó ehónor thaimor mazé ocánti wala kúalai zailé yó ehónor thaimot Arkanot baki asé dé éçe bútore Rohingya musolman ókkol beca beci perecanit asé dé enanóre yó dahá zadde asé. Mondu cóoror mazé Rohingyar hátiyar dóijje dé dhai ókkolór torfóttuno Mog bagir uore hámla goríbolla kucíc gorí aiyér dé enanolla buliyóre ehónor thaimor mazé Mog bagir torfóttun Rohingyar cisbís ókkolóre kobza gorí lizar gorí enanóre dahá zadde enanóre yó Mondu cóorottún riport di aiccé. Arkanor Mondu cóorot asé dé endilla zaga hodúnor mazé military kaunsilor torfóttun boro hátiyar loiyóre hámla goijjé dé, íbar mazé Mogor maiyafua ekzon só fañs zonor gáil óiyore aiccé dé enanóre yó Nerenzara hóboror mazé lekíyore aiccé. Arkanor Mondu cóorot asé dé Mog farar manúic ókkolóttuno lorasora goitté beca beci tokolifot foóñsai diyó asé. Yián óiye dé Mondu riport. Bormar decót NUG-r PDF loi military kaunsil loiyóre Julai 28 tarikor hálotor mazé zobordos Borma agagurar mazé maramari ói aiccé dé, íbar mazé military kaunsilor saidottún beca beci mara giyé dé enanóre NUG-r PDF-or torfóttun elan goríyore aiccé. Endilla Borma agagurar bútore Chin Pyine, Chan Pyine, Thenlin cóorot, Mandalay dhaiyot, Sagaing dhaiyot ehónor thaimor mazé military kaunsilore fúrai félai zar buliyóre yó NUG-r PDF-or torfóttun elan goríyore aiccé. Borma agagurar mazé NUG-r torfóttun hókumot gorí zaibolla buliyóre din bodin kucíc gorí zar buliyóre yó NUG-r doitta president Duwa Lashi Lar torfóttun elan goríyore aiccé. Borma agagurat ehónor thaimot ocánti soli aiyér dé endinore NUG-r PDF-or torfóttun decótte hók fade endilla torika loiyóre ham gorí zar buliyóre yó hoiyé. Yián óiye dé NUG PDF riport. Borma decór Mandalay dhaiyot agagurar mazé 1027 loiyóre larái gorí zadde, íbar mazé din bodin military kaunsilore hótom gorí zar buliyóre yó 1027 banaiyé dé dhai ókkolór torfóttun elan gorí aiccé dé enanot dó ehónor thaimor mazé 1027 loiyóre zobordos maramari gorí aiyér dé ibáre Mandalay asé dé decítta ókkole kobul gorí aiccé dé enanot dó mubarekbad zanaiyé dé yó asé. Endilla Borma agagura mazé decítta ocánti fadde ítalla buliyóre 1027 ibá loiyóre military council re hótom gorí zadde ítalla buliyóre decítta ókkole tóken goijjé dé enanore yó dahá giyé. Military council re fúrai felaibálla buli din bodin 1027 loiyóre larái gorí aiyédde. Ér bútore Arkanor Sodwan cóoror mazé yó ehónor thaimor mazé zobordos larái ókkol gorí aiyér. Yián óiye dé Mandalay 1027 report. Bormar decót ocánti soli aiyédde ér bútore bec bák bec dec ókkolor torfóttun Bormar hókumotóre hátiyar ókkol besedde enanolla buli joldittú joldi bondó gorón zoruri óiye én hoiyóre Bormar UN or zimmadar Tom Andrews or torfóttun elan gorí aiccé. Ehónor thaimor mazé Bormar hókumotóre Thailand e malfottor besedde enanore yó joldittú joldi bondó gorí zaibolla buliyóre yó UN or ambassador nomainna Tom Andrews or torfóttun elan gorí aiccé dé enanot military council or torfóttun 2021 ot ana tínggoronor zoriya decíttar uore din bodin hámla ókkol gorí aiyédde ibár mazé hás hátiyar ókkol dec duniyaiye besedde enanore dec duniyar torfóttun beca beci báfa sinta gorí zon saá de enanore yó UN or torfóttun elan gorí aiccé dé enanot. Ehónor thaimor mazé Borma agagurat ocánti soli aiyédde endinore cántir torof loi hól gorí zaibolla buli beca beci zoruri óiye dé thaimor mazé dec duniyar torfóttun hás hátiyar besedde enan beca beci ocánti ekkán lade hotá de enanore yó elan gorí aiccé dé enanot. Endilla ze dec ókkole malfottor Bormar hókumotóre beser dec endinore joldittú joldi action loi zaibolla buliyóre yó elan goijjé. Yián óiye dé UN ambassador report. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.